Билин жүгүске биримети күнүс 2 час үрүү болорун курдук. Бу часка биге радиобут ага сепире. Сага көрдөрөр хитинлерер национальная компания күөк экрангар бу хепирге холбанар. Онун күндүстө ачлар бит, көрөчлөр бит. Бу камергетин үмүт саңа сылынан тенне. Бу күндөргө сарсын биге 90-100 күнүгөр сылынайы арасыя бешетин күнүн белетир үтүгөн күмүтнен бу камергетигер эгерде болдун. Эге бу камары кимерестечи, кимерекү хакраны көрөчү, үксүгүт агачы болот. Онун бүгүн биге агаз эфир битигер. Этерге жери суруллубут, суруллубат, үйлөгү түстүр, историяны жин карагандан көрөн сурукка бичикке келдирер, үтөкөннөк бир делектер битин агаз эфирге ыңырдыбыт. Ол курдук бүгүн биге агаз эфир битигер, аяр сага сирен национальный кахатын, аяр түмсүйлерин, аяр кахатын сүрүнүү редактору. Бигеха бүгүн Марина Гаврилевна Макеева келин олорор, дарабы саңа жылынан. Бүгүн күнүнө. Итинден бу аяр кахан, анан сакаханан үлелир редакциятин главнай сүрүнүү лейтен Акулина Ивановна Филиппова. Бүгүн күнүнө. Бүгүн биге агаз эфир устата сарсыңы бешет күнүнөн ага хастах бир делектер битин эме ахтан санан агыкпыт итене бечет күнүнөн биге анал биримелери олоктобут бир делектер битин ага хастах үтөкөн жомутун агаз эфирге холбокпут анан эфир битин серген кетен олорум. Бастатын турунже аяр дебиппин араа болгонтулак истечи көрөтчү сонургус дебит болуктах. Урук көттүгөр биге бичик национальный кинига кагата дейребит болуктна мантанине эгине аяр кага жанаттыбыт. Же кайдагы тенег улар эгдеги туу кыз коннагой кайдагы ити үлө сагаланна. Туу тенег аттандыгыт Марина Гарулина. Үтүө күнүнөн радионун истечилери аны күөк экраны көрөтчүлөр. Оттон сака сирин кинигетин кагата бу быйыл 9-15 саахын туулар терилди бите. Ол устатын тухары биге бут кинига кагата ата ол сәлбәхте гулар янкалле. Сака сирин ага сударства на издательства якут издат. Жокускай дага кинига издательства та якут гос издаттен атар дагате. Онтон же тэнче 992 кылга национальная концепция ылылыбытын кэннеттен бу бихеха национальная букенеге кэхатыгар национальная ден стасы тэнгэрилді бите онна ити хылттан 92 хылттан бичик кенеге кэхаты болбыппут. Жол кэннеттен икки тэнче хэтті хыллаққа президент аяғынан өссө Семен Андреевич Новгородов ата ингэрилді бите. Онон бу хүрбе хылы бихеге сақа серинэгі Семен Андреевич Новгородов атынан бичик национальный кыха аксиялах обсастыва ден. Ити икки тэнче он асылтан итиннег аттанан бу сүрбе хылгадылы үлелэн түміктәді бит. Жол тэн ите пепе курду бұйыл гыттан бу бүгүнгү күнтен диэха эти бэгэхэнгэ күнтен үлэ күнэ хагаланыгаттан биге аяр национальный кыха ден болубут. Ити ири брендин оңордубут биге уанна аппытын улартар тухунан толкуйдабыппыт син ыратта. Тоға дейтаққа білігін бігі опсайынан оттан бұл бұлырыңы сыл, наға ұстық сыл аста, ұрық тұран бұл кенеге ұрынағары ұлақан ұлар елар кейділер, үлі әме ұлар еді, тәтеме дағаны туықтақсары бұланыңын, үлі елбі қайысқата, оны білігін қолы бұра бігі сақа серігер өскөтін бұл туақ бар, бичік атынан бігі түрәбіт тылбыт, манна ұлар омуқтар тылларын көміскүр, қарыстыр, литература бытын, культура бытын сайыннарар үлебит камнаспыт оттон бу хүрбехетте хыл устата колобора бичиктен аттанан атак бу 9-15 сыл устата олус үчүгэйди гүлелен бу миссия бытын толорду бут тиген атыбыт. Онтон же ылан көрдөккө эгени колобора бу Россия тахамгар тие билелер сылла теге улхан быстапкаларга офсанан жон билинитин общество билинитин кинеге кетин билинитин ылбыт чакчы кинеге кайта болот. Отчетугор же бичик национальный кинеге кыгатын салгы аяр кыгаден улары тигеме туспалы бар. Оннук, биги оттон ити сылбыт соруп буттен Россия тахымыгар тақсы ден. Билигин ырына кырата бебит сахабыт сиригер агачыбы да гаята да биллер биришиненнен ахан уанна нучалы ордуга агы эдер итча дөттүгер ден олихин колобра биги ити Россияга тақсан арас проекттар бытынан тақсыяқ бүдемит бұланнан үлелі бітін оттан сағылаты бұд, оны онына бігеге бейбіт іспетігер аддел тәрінні біт, оны оттан білеген ол Россия тағымығар кенегелері ұжа бәчі әттен мағығынларынан тарғатар үлелер білеген
же сағаланан әрелдер. Жақчы же саңы үмет сылға, беге бичік бет саңалы аттанан. Ол күнан барын үлде кәлбет үтеу көстерін салғы сайынырар кәскелі аулен ұстар. Бұ кенеге күхатын бір сүрін, итеніне самай әппеттәк, самай кейін үсқоғынақ үлелерден бір дәстері бұ бір сүрін әредәксия сақағынан, Улелир редакция, сакашиттар гытты боллағы де. Бу редакция бихеха сүрінгер улеете келен олырар, Акулина Ивановна жаба халыстар дәтірі. Ага, өте күнен өстедегіл күнді істәтчілеріні көрәтчілер. Оттан бұ хәдергетілі ұстық дағаны, ұраты дағаны сыл асты, оттан оны білген дағаны халғаныр де қанады бұл қамсық кәменен. Оттан бұ сақағынан тақсыр өлі бітегер әмейе бұ күхаға беге, бұ кәм беге сайдыға дағаны, түрген қамсаныға дағаны, ұларыға дағаны үрдіақ білі тоқ болла, стимул деған ұчылы тәққа. Оны бұ аспыт сылы боллағына беге дойдығы түрдінен әйдөбінік оны албанатсылы білдерілден, республика бітігер бірінілік болу, патриотизм сылы білдерілден болу, оны тоқ сайынан қамсық кәмеме жайын болу, беге сақас бұтлетігер үрді ғарас әме қамсағын болу. Ол күрдік бұ сыл ұстататтан юбілейдіғ альбомнары тағарды бұд, сақасшықтар бұд үлден кәмінері үлден сиян болуду, жонырын үйететерге бәйлерін ақтыларын, қомын бұд материалларын сағылана, неген сақағынан тағарарға үлілестілер, көқті өқті күлілестілер дей қанады, онын мақталбын түгенен туғанын білдер еқпен бағарауын, бейгі бірге үлілер сақасшықтар бұдығар, ағатшылар бұдығар. Оныттан бұл сылыстылы бейгі үбілейді әлбом тағарды бұд, көй 15 жылғарынан Нұрот кенігеті ден серияның әме жонақтықтың қомиян тағарды бұд, онына білден тұрар үбілейді әлбомдар әме тағарды бұд, ол күрдік бейгеттін күрутың бірге үлілер бұл сақара жетін үліеттерін күтті Альбина Фанасина тарабу кені болын, мөфірді әқірақ сәбілді әқтетімнің сақара жеті ден әрәжет ұғынсылын білетер үбілейді кенігені тағарды бұд. Декіртік бұ сақағынан үлілер әделгі бейге бұ аспыт сылға үбілейдіғ тұғын сыл бүтін көрсі әйгі көмек өтінен, оны бігі көрдір етіндірі национальный компания бұд генеральный директора Олег Олегович Марков өйіңінен бұ саңа кенеге күнсірін көрді. Бігі жаманна бұ берейлер біт аттырынан бұ кенеге бітін үсқоғынна оты бұд, қолы бұра хасыр дақсын история бір күні дентен сағаланыр біт боллағаны, бігі бұ история бір күнігер, история бұдың кәпсәті біт, саға сүрін чулу жоны ден рубрика бұдығар бігі қандықов бұттан сағалаты бұд. Онын жы бүгін бігі қасыңы бәчәт күнінен, оныттан бұ бүгін бігі кәпсеті оларыр, айыр күға тағар бұд кенігетін үз қоғанын өссі кәпсер. Сығалтан ағаз әфірге жәм, бүгін бігі әме бұ кеніге ғакер біт, итенне бігі самай кен тұттар, сақар ажетін кейінік аттап бұд, сақар республикатын культуратын жүлі үліхеті, Макар Афанасьевич Байышов тұна қолған істен ағық бұд. Кені бігі қар адияға қастығыл әңгілі қоқ үті қобастақты күлелі әнаспыта, итенне сақа сірін қағыққа күм күлелі әнаспыта, оныттан бір үті өтігенім өйден санан ақтан ағыққа. Умнулу бат коластар. Республика яқынынан аналлақ тәріктін салғымыт. Сұруналыз Макар Байышев. Государство атылағынға олыққылақ сетейлерін, социалный вопростары бұхарыға тұз бәйетін ұлған қылатын ехін, Сахаса сар Томпорюнын Томпосов қоғын директоргар Клаткин Василий Михайловска Ленин орденін онна серпі ике... Умнулу бат коластар. Бігіде бұ радио бұд үбілейді қынегетігер кербет Макар Афанасьевич Байышов қолғын істен астығыд. Итекені тоғығыны сылларға Василий Михайлович Клаткин отшыларға бұ үтекенне ұлған орданы ұлбытын тұғынан радиоға тегі сонынларға кәпсәбітін тұғына қолғын еттігіт. Оттың бүкіннерге Клаткин әме үбілейді сағат олла, онына кене атынан анал бұ саңа алмас аттанна. Де үрілеға дем бар кіргіттар Макар Афанасьевич Байышов кіргіттара. Оғылыры кені атынан сыллата бастың сұрналыстарға бірейме ұлықтылар. Де білген бігі аға сәфірге Макар Афанасьевич Байышов күхін экономическая наука кандидатын, научный сотрудник ұтықтабыллақ Сарғылана Макаровна Байышованы күтті аға сәфірге қолбана бұд. Дарова, Сарғылана Макаровна. Дарова, Альбина. Әйгін, оны әйгі декерген етін қарсыңы болар бәчәт күннен, оны бұ радия бұд, үтекені әкінігеті әйір. Ағағыт, ата күхіл көміз ұқуаннан кейір бітінен етік істіні кәғірдәдер бітін көңілі.
Саглама Каранаджа агагы татын үйети тиге, үле тухынан, агаяқ тылынан санатан кепсире бит боллақа тухтан сағылын етей бағалысты. Мәнес дене әтеметі, хана теметі. Экепенші 11 сылдақы Макарафана сеш байысыптен 4 түймәктәк кенеге тақы бұтта сақа. Сен, сақа, пен тұттар жона ген серия мечек издатист тұттыға. Онно агабыт бейен сұлтан ұрдық көмегер государства аграрный политикатын сұрдатыға республика социально-экономическая оны культурный сайдетер улахан тұласын тілдербетін тұхынан бұл кенеге ағырылығыда. Аймақтара, доғыттыра, радиоға, телевидения, бітәкі бейтілілі әбіджонларын ішін ақтығылара, бәсін оғы сағын ақтығылара, филейті оннара, документарны сәйіне қоғанныра, онны байышықтыр де кәрген архивтарын қақысқалары кетбіттері. Оттон, 2012 жылға пресс-центрді кенеге біт презентациясы болбыта, онны бәқпай кеге мұстыбыттара, Саха Республикатын журналистарын союға мәне ханала сұлуғын, аллара бәстәк бәйелегін талалтаса, қақуыны тахарар онны петерилі ақбаластар республика журналистарын қолбағығын интерестәк арас апсесіні сәреттілер бәрістебетілері, онны журналист аймақ біле жон күттілағы. Макар Баясов Аксакал, старейшина якутской журналистики ден, а так, что грюк остолу тарен и пупыт. Он не был на Беллиле, хагабыт земляга, урокута народный депутат Родион Федоров, эти киллер бите. Он республика Улудион Нарапиадоси, Донской, Николай Федорович Борисов, Феврония Баясова, Олег Сидоров, Виктория, он на Аллара бестях муниципальный серилли, меня халас муниципальный район Макар Баясов атын уезетеге, Улусаны аттықтайынден. Эти кирбитеде, эти юрилях түгенге бейге хыджан тұрабыд, эти Улусаны Аллара бестяққа аттыр юрилях күннерттен анал репортажыдан тұрабыд. Оттан же, эхеге ағағы таатынан сурналыстықаға ме береме лоқтан тұрағыд. Бұйылғы береме лауреаты кеме ханан набағалысты. Саргылана Макаровна істебіт. Бұйылғы премия лауреаты кепенші сүйтбағылдағы премия Саха радиосын үбілейінен сұлығыр. НБК Саха оқыттақ радиожурналығы апсесіне политическе қолбығығын Саша редакторығыр Юрий Николаевич Сергеевкі аны бүттен. Олы сөйшіге тұстағында қай. Саргылан Макаровны бігеге яқа мақтана бұд бұқырдық Макар Байшава атынан анал премия Юрий Сергеевка ананына әғірдәлі бет реклама кентан салғы кепсетек бет. Сарсыңы бәчәт күнін көрсе бігеға сұруяр, бітейер, иделяқ, сұрналыз кіргіттар етеніне самай үйелеғы нұроққа қалдарар әтерге дерім. Бігі националнай күға бұд. Урыққұта бічік, бұдырыңға дері бічік, оттон күн бағаян еттен айар күға атын ұл бұд. Бігі кен тұттар, кенеге біт күғатын сүрінір рәттер екенін ғырылдыр. Бірінің үлінді тұға еге айар ген аттатығыд. Оттон ите аты бігігі олық болған тұлақты көреттен, арас қайысқа аттыры толқойдан барам бұд, ите ақы тоқта отығы, тұға деті қаттын бұтыл олығы ай ден, айы ден, әб оны бігі қаттын хақаларға ай ден тұл солтыты сүрді ағылақан боллаға де. Оттон ай ден боллағаны саңаны кәскілләғі кәрені сағалыр ден әмеу дөққа сөп, Вона нучалы дағаны, англискайды дағаны бұтылы әме үйілдейті үчіге. Оныттан біғеге ұрыт редактор дейіне, біғеге кенегені тылын өхін көннірер, оны тұғын сұрғын бәлетін көннірер әреден әтере біп болақ бұтына, білеген редактордар үлелері олық ұларыйда, кенелер айыр үлігіт болулар. Тоғы дейтіққа арас проекторы толқұйдылар. Бәртілерін тұла қаманды тәрінәлілер, оны жай аялылар тұталылар. Олы жүрі. Айар дейін аттанды. Оны кеңіз қоғаннақ айар тұтар сол жүтчендер. Жегі үләғіт бір айар тұтылын іс қоғана бұл соның бір екттары итеніне арасия тағымығар тақсар. Кеңіз қоғаннақ бұрдық сені оңырын тағары, оны батыры болар. Итені қаза қайдық үлі жетбетті ғынан бияқа көлені бағамына кепсияға, олы нені бігі істеячілер бітін күтті аға сефирге қолбаны дұра боларын. Үті өкінен бағалысты аңарын. Дұраба егін істебет. Дұраба бағалысты аңар. Алло. 32-06-16, 32-11-16. Аға сефир телепені. Барғын.
Истебит эйгин бахалысты хаңар. Сөп, өссер енкелер кетігер көрді хөбіт 32-06-16-12-12-16. Акулин Ванаджа, арасия тахымынгар продукцияны қайдық тұқуйдан, қайдық батаран, итюләнеже қайдық көе тұтағады. Уже белем әтергеділі үлелек болақ кетті. Бар, бағы болағады. Бұ арасияға оны тас дойдырыныңар тақсар бұттен бұ үрі брендинінен хвестен тақса бұттен бұл батақ бұ тас рынака тақсы үлебіт онкула оңғылығыта хен балатшы болыла. Бұл тарға тарбытығар дағаны, оны қайдақ бұғылақ, продукцияны оңырып бұтығар дағаны, хен ченчелән, өреттен, қайдақ түгін телегергектірін сөбі неген қаян барым бұт, өреттен барым бұт, ұты продукцияны оңырып бұт. Ол күрдік бұла бігеге Россия рыныңар тақсар бұтығар 14-15 ғылттан бәттәқті. Россияға бар бедилен кинига таргатачыларга болдун, библиотекаларга болдун, эти кин кураттарынан, онна бу регионарынан, Колобура, Пятигорская куратка, Снег болдун, Белоруссияға бел кинига болдун, Приморский крайга, Рязанская областка, Казаньга, Колобура, эти курдук бедилен регионарынан, онна Оннағыр Монголияға болдың, Японияға болдың, бедлен тарғатар жонға тақсанымия бұ. Кенеге батарар каналар бұтын оттан олықтау бұп бұт. Оны хен балатша кенегені тарғатын оттан сағала бұп бұт. Оның білеген қолы бұра Россия оны таздайды рыныға тақса бұтығар онкол бұт бар. Оның отты білден тұрар бігеге бұ рыныға тақса бұтығар кенегені нәрі бол баққа. Бұрын кенегені атылағына нәрі бол баққа қолы бұра кенегеға бұра аптен бар. Оның қолы бұра атын издательстволарға аты бұра атылағынына. Неген оның қолы бұра атын әйгеға дағаны кейін индустрия тігер болын, оның орыр индустрияға да болын. Ол әйге тігер әме тақсық бұттен бұланық бұт. Сөп, салғыржат түрхінен бігеге бсет яқпет чақчете оңыр индустрия тігірілін көрдіққа бігеге сақабыт ото сақалы ғанғарғар онына өйін көмчік өтен сұтығырғар наға чүгай етергілі ұстыл оңыларын, оңдалы туылары, біктерінелі оңыларын оран тағарар болла. Иде бичік кінеге көхетам, өссе бейді ғана табыт, бәғағаңеттен бұ бігеге лоқ бұтығар айар националіне көхеден болла. Бігеге стәшілер қол болла, бағалысты стәйін. Дараба болырың істебіт. Дараба болырың. Макар бай эсэлу кэттэр энэ дэхэн турэн дээсу. Эээ. Сэпкэ. Оны болна мин агам өгө дэмэдэш кэтов дээтээ коннора агал бэта мидда. Онна энэ онна гэбэл бэдэм чээдэк. Ол сүшүгэ. Ақтан санан келбік керей еқам ақтан абыд. Ити Макар Байшов экраны көрдір бүт кенегелері ме еқа бечеттінен дақы бүт дейді қасты халлағыда. Сөп ол сүшүгэ. Де білген өсте бир телепен бар исте бит. Алло, дарабалар. Дараба. Благодарю, молодец, Кравин. Дараба. Самый бек союз так, самый бек член нек союз. Журналисты союзтарын членнерин буковар гадын ебен, учен агаддали ебен. Эйген эмей агаддали ебен. Бу Ирмалайс Кравин общественный корреспондент. Сыл бастын үйгіт болады. Бешат күнігер. Исте бит, эйген эмей бешат күнінен. Эйге, кенеге гаде, бичек кенеге гаде, аярген Аттан бұдан ғоз берейбін. Үшіге? Ол ғоз әйтәйілдер болды, бұл аярды. Сөп кет аға. Ол ғоз әйтті аттан бұл күтейбін. Мақтал аға. Оның бұл аяр өлі қатыгар, мұры қатыгар сетейіне. Оның аға, аға жесін істәкілер, аға телевизия жесін көрі қатылар, аға құрналын ағатылар, аға келесін ағатылар, Білігінде экраны бігі көрдері өк бүт, кенеге бітігер бігіге істеячілер бүт. Санааларын, онына арадзе туғынан туғы тоқ-күйдуларын, туғы сөбілен істелерін, онына білен тұрар, айар жоңы бағы ханааларын бұ саңа кенеге бітігер келдерді біл, білігін режиссер бігіға экраны көрдері өгі. Олар бұстаргар білен тұрар бігіге бір самай көқтөға істеячі бүт. Ирмалай Скрябин әме қартысқата онына бағы ханаата келді, оныттың сұрналыз бұытынан кене әтерге дейрі қасы фирақсын бігіға әриен келен күрді ханаата. Оны бәйтен санаатын еді. Өсті кем істеячі кеті кіргіттір эфирге? Турантаев. Самы сөк. Иван Лавринчевич Турантаев ме бой қыраңы бігіға көгініне әте кемеге келді. Өсті кем бар болан сөй? Афанасий Сергеев. Самы сөк. Бараден істеревікісті. Молодестер Афанасий Сергеев, Афанасий Никентьевич Сергеев. Оны бағар қоғын сұруер бігі істеячі бітін істер болайық кеті.
Сам Эльбахта Кухан Сурьер, он не этергадлы, фине, бу бихиге арадия быт, он на айрлихеттерин барларын билер. Каз билдилерин кытта алтыхан улелир бихиге бу, реле астетчеви. Сэп-сэп, Полина Победа. Сама сэп, Полина Победа, Полина Находкина, бихиге кинене бу экраны көрегут, он на аспыт бихиге билдахыл бытыгар, кине бу саңа сылга анан тетимден. Каз бирди редактор бирилерин кытта кол бутутан кинедер айыр үлелергер Полина Победа наха чугай кухонныру аян бурыйды. Ону хаджа биге айыр үлеттер битеме кинеха маан бейлерин ханаларын бурыйдылар. Колы бур бу Индира Сафронова Полина Мақтал, Таптал, Мақталы кытта Индира ден бурыйбуд. Манны бихеха бейтін агардетін бурыйдысы Кирилл Семенов кене общественной корреспондент Полинаға маан бұкурдык биге. Из кухонных ушугей алгыстах тыллар бутын бу кинен орбут саңа халындаргар хуруям мыт бейтегер туттарих бут. Колу бар бу манна Эдуард Турдых Полина Пантелеймоновна чөл тругу жолу хоргуны еха бағарабынден. Букурды каз бирде илейхигер биеги стачилер битегер мақтанан туран биеги букурдык үтве тыллар бутын Полинандан сирейден тахарды бут. Бие қағыз хиргейді керер бағалыста. Дарабы стебит. Алло. Здорово, Стебит. Хангар эре багалыста? Ага, үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Минити бичиктерден тугуй дарыгынабын бир вопрос. Тэр тыгындар хан кине болбутабытта. Кинене көрөн бараммын. Тыгындар хан кинегетин агыктын барбыдым. Короче, аталагыктын барбыдым, чтобы... Далан кинендо? Ага, жебер манны барын курдук. Оно сорок тысяч ханнадан. Все, тебе бахалысты кистен, кол бір бешет не гипту дед, гипта бахала. Ага, отын бу тыгын дархан урут тақсыбыта, оно бука бараттан ах пыппыт болуқтақ, ага. Отын кейне тақсыбытнан хебестен бұйыл тақсықтақ. Қос бешеттені болуға дейді. Қос бешеттенер. Туақ бұхытнан электронной дағаны бар болу, оны кумағыннан еме тағарарғы бұланнан үйле бары тұрыр. Он этергылы бұл бігігі сақапы түріш пөйлік әті хамай ағар ергіген бұғытынан білінді. Он бұл националын библиотека кәтен көрбітінен самай ағар кенегелерден бейдестер тігіні біт. Бұл далан кені. Оның әті істәтші біт олыс тоғастағы үшуға ертігіні бербеккер мақтана біт. Оны тұн бүгін бігігі бұл аға сефирген Сиерей Масса ден істәтші біт көрміттер Петр Николаевич Иванов. Үтік көлттен, тат-таттан, кене ме бұл баға ғанатын кенеге әкелерді. Саңа үміт сылғы бігі кене әхәме мақтал біті, нәғарда бітін терді біт. Суырным олған атын, оны бұл кене олған әргіға шыпелев атын үйеті тегім олыс, дұрғоннақ, үшігейкен үлені үйті әджарға сері масыға еға мақтана біт. Өсі еті керер бағалыста қол бана біт. Әриен кел, 32-06-16, Дорога. Иди, не тарга на он. Сахалы, дистомна, аня, истина, янулар, алфавиты, кодёны хатывы, так, ем бубак, пыхканха, уяхтанывы. Алфавиты, да? Сахалы, алфавит, бихеха, атыга бар, икки көрюнге. Оскола оғытығар, нашарны класс оғытығар аналлағы, оны оға садығар ұхуяңы жер оғылырға аналлағы әме бар. Ойулақ, дұрған бұқуалар дағыны тұралылара, сөпке ағырға анан әме қолыбыра кені хұрылуыта, дұрған бұғытынан әме қайдақы хұрылылары барыта оңғылы бұт икі көрің бар. Онан біхеге мағағынлар бұтыттан бағалыста атылығы Әтергі жері тұлбыт исқуғана, мұғуана, дұрғанатын болуын хөпті. Білігін әлбәк сақы дұрғаны сүтенерер, ұңы дұрғаны қолыбыра сатан тұтты баттыр. Әлбәк кеге сұрыққа дағаны, саңаға дағаны қолыбыра. Әйтінде қолыб болғымты білден тұрыр оғы көрірдіғаттен ұрылуықта. Өсі қолбана бұд, аға сефир істер бағалыста еді. Дұраба егін істебіт? Дұраба Мені тей бітіктен кінігіздачысты өлі атабарын наға хөбілі үретін тоғады таққа. Россияға дағаны қанына дағаны бішігінен ағары білінелілер етеді. Оттың боллағына білігін қайт дағары еті айы. Айар ден болла. Айар ден қайт дағары құрдықты. Үренен бар еқті болы. Айар хойғыстар әбетер. Чақчы хүйячылы дұт уақытын қол бұқтырын құрдық Оттан қас кеге бардағыны хана отча әлбәқ болын, хеп болады. Бігігетті бичіктен атынан
сүрүннән биһигине билер сияга бәбит курдук кинеге кахатын үлеттере атын билеллер биһигә аппатын сөпкә дә аттаннар кинеләр кетте биргә үлелер буллак бите атын кен агачтан офсайнан даганы кинегене ыллагына кене наха улханлык ул канны издательствоны оңор буту кайры дактыры дакчалабыты иген ден улханлык болгойбата булу һәп олгынан кинеге атыттан олаты билеген нужылы тахпитны кантын исхоануттан ден болар буллага ди оттон биге аяр ден ат болу биге ханга биле нучылы тахка хайды саңа тугугар ступен дебиккадылы тақсани хар боллақ бұдде. Ханга үрдерге тақабыдаға. Ол онны бұсама сөптеуға ат дейд ханадымыд оттон маннық атылы бұд. Оны оттон сүріне ден Семен Андреевич Новгородов атын хиті күрдік иджа айджағад. Оны оттон сұру бичик үлеті барынан биге бұ националный бәбіт кенеге кағабыд темед оттон иджа айджар боллақ бұдде. Өсі қандық саңа технологиялар кердділер, Акулина Ивановна? Саңа технологиялар... Саңа технологиялар тұстарынан бігігі кілгіз рекламаға тұқты бұл кәнеттен кәпсек біт, саната біт, бүгін бігігі студия бұтығар. Аспы цілгі дейлі бічік, бәға әңеттен айыр күха тұғынан реклама кәнеттен салғы кәпсек біт. Олыққы өсі бір бергенеті бар историяның, кихи суруяры историяны кихи үетитерден. Оттон терилте атыгар итини суулу тутан кепсир бит боллакка. Бичик кинеге кыхатан, быйылгаттан айыр национальный биги кыхабыт. Саңалы аттанан, саңа мөсюненен идже келбит ситихилерин салгы сайынарар ес коханнақ Семен Андреевич Новгородов атынан айыр кыхаден аттаннам. Кини журналистарам айыр жөне бүгін бігігі студия бұты үлжеттарам сарсыңы бешәт күнінен итен оттон үйелағы түстір үлелағы бірделәқтір бін бүгін мен студияғын ғыраналар бұн. Акулина ме бен бұ сақытыл өрәқтәғағын кинегі көтігар үлелебетін ғыратта. Де ұрдық туғы сөбілігін айыр үлегар. Ота айыр үлегар бұ күхіға өпсайынан арас әлбәқ жану күтталты ғын хөп. Арас жану, арас тахымна жану, арас айдылақ, білілақ кен, опыта жану күтті білсі ғын. Оныттан білі бір әйектерің орар көрігіме арас технологиялары тұттағын. Бәйті айыр үлегі бұллағады. Оныңыға. Иті технологиялары бігі рекламын егер кепстен іспіп біт. Ордық туға тиянғады. Білген қолбыры бігі төліп өмет экранын кенеге страницыға тұттақ бұтын кенеге біт оныңағар әйген құран тағар бұкыт саңаран қамсан кейрен барар. Ота саңа технологиялар кәті доғырды сұлып бұтыр атта. Хин балатшы бұкен болла, ота онча хыл болды дегі дискеттен хағалан білген қолыбыр мобильный приложенияға iOS болын, Android болын платформаға приложения ғоры бұд. Оны сайт ақ бұд, бәйбет, кенегелер бітін тарғатар бұдығарден. Оны ұты опсайынан білген QR код тен бар, кенегеға нұтуғана бұд. Мобильный приложениян бұ тілден кәлер қолыбыра қатыскалар бағалар, видеоны көріктерін сөп. Қолыбыра бігі бұ Россия тахамығарымен проектар бітін білімдетігер. Бір кенеге бар, как мы влюбились в Якутию день и китылынан кенеге, ұтчаққан Аллах кенеге, сахарин тұғынан культуратын, айылғатын, историятын көрдірер. А, әйтенде американистер деду, келі хайджибыттары деду, манна сахариге. Ер оны Стивтен де. Ити кенелер, көрен аспеті мәмін. Блогердар оны. Олы сентрегіне. Аха, ол кенелер, ол кенеге қолабыра, ұтчаққа біле кенеге ғатарда хатан, ағы культуратын үдіретерге сыллақ дейін. Бұ технологиялар қото тұтта хаты бұд беге өлебетігер ол күрдің. Оны QR код бар, ол қамсан келер қатыскалар балылар, оны видео. Видео қолабыр түсіз керер бұ кенегенен көмағы кенегеға түхе бағарар бігі қолабыр келдері қықтанды бұд. Жәте күрді кеге аңарда сұруыры бол баққа, аңызгі технология олыс күске туғанар болды күд. Бігі қайты керер күргіттар бағалысты істеяғын. Үтеу күнінен. Дараба егін істебет. Бігі маннық. Жәрі? Дүгінді, дүгінді. Дүгікла, онны дүгікла. Сөйбәғі ба? Мәдінің тұқаналық. Оттан кенеге біт түгін дарқан дейін. Оннық оңы ұлы бұд. Оннық барар бұта. Бапырос білі үйкет түлі. Кеме бағарар, кеме мит түгін дейір, кеме ре дүгін дейір. Оннықтан бұғарар әпікеділі қас білді кеге ханаты тұстығынан болу. Оннық әттон бігі далан ұрғы бұтынан еті білген етен әрді біт. Да, кенеге біт атынан. Бұ бичік кенеге көхетігер саната біт, бігігі бұ арадия бұ тұғығын сыллақ, үбілейдіғ, анал альбом кенеге тәм
суруллан бичеттенен бүгүннерге Новосибирскайттан келле саңа жыл иннигеререм. Онуга же бихи өрсыл бияка общественный корреспондентлеринен анал этергелы собственный улаты бихиге анал корреспондентлеринен гостили радио сагаттан үлә видеонор бут картыскаларын кинер тустарынан кинелер аттарын киллеремит эмием бу книгага үетитти бит. Билген бихиге агас эфир битегер. Беги биди делях пит, букнигера мя ата хола кхл кумис букваннан кир бит. Ага хуаны сылартан отчетоагу гостеля радиагам. Анал кереспенден бұғытнан, аргал устаргам кереспенден гостеля радио лехетен бұғытнан үлелі бит. Сахар республикатын культуратын үтюеляр үлехетен сударствана журналистикага премия лауреата бүлю луғын, бүлю коратын Чернышевскай атынан бұнеглек бачуатта құлықтағы тіктабылақ бірделақ біт Николай Александрович Крыловы күтті ағыз эфирге қолбана бұд. Дарова Николай Александрович, бәсет күнінен. Дарова Николай Александрович. Үте күнінен. Элген Марина тұта білі араға бір дөделақтыр. Аннық-аннық бір деревінеттен бір көл ұтын іхен өскәбі жаннар бұд. İstanbul'da. Nikola Aleksandrovich agarda. İstanbul olurum. Sep. Elgin agarda libit bihege Nikola Aleksandrovich ottan bir de lahtar ger ene miyet yuet elgin istebit. Albina agarda ehen mahtal. Men emiye Respublika jurnalistaren taqa tereqa hüet ka bir gölülabit oğuttar bun rahanik bütünen etiyeti gistinlik agarda libin. Onlattan dinmek jurnalistika Өрігой дүйрін тұхығар тұрғылыға сөлден дейінің ұрығын. Олыз үшіге. Чақчын түрдің сетті ұлыстата Николай Александрович сұрналыстыға ғой өлен келдің. Аны бұл ұлан көрдіққа барыт түнінде кеттер. Сұруяр, радияға өлелер, аны телевидениеға ме өлелі әбіт, өреммет, отчатағы ғылларың әме балылар. Николай Александрович, бұл өлел Үтіо керегеті бұл бұд, бұ кәнікі ғылларға әна сақағырегер промышанна сайдыдын сұрой бұд, бечей бет, сағарбыт листарын білген оттан история ғырғота болын ұрылан ұталлар. Оны оттан итеп бітін күрдік сұрналыстықаны кеңінік тарғатары, бәйен аққынан үтіо кәннәк біремей ұлықта бұққын. Бағалысты істебет, қас сыл болар, аға 15 сыл боллаға болу. Онтан тақсысыллағыда тақы сұраққа ғығады үлігіттері боламыз. Бүлі ұрыйының қоштатын үлігіттерін күтті. Қағып бұтығар сұрыту кеғетін тәрені күтті. Онына жоным сәрген ортатығар бір оғыға, онына бір ұлыған кеғеға, қошыларға қағыр сұлы қағыды редакциятын коллектива, бұхаритынан бәрілілер, бәйен бір емелерден анығырым тұхынан білдер. Бұмала жәғі. Білеген ол қағыды олақ суыла дейін. Онтан ұла, ұттан бір емелерден ұлар жоны ұлғыз қағыдығы әрдеттен білдер әлдер, лауреаттар тұстарынан артысқыларын олардан қағыды бәшәттен тағаралар. Онына мен ол бір емелерден плакет қалақ, анал диплом құрдық, оны үйрілік үйгі майгыға тұттаралар. Олыс жүгей. Олыс активынай жоғын жонларға берәлдер. Ол күрдік Сахар Республикатын Нұрғыны үшуталай Николай Иванович Афанасия болбыта. Күхіз намы орден кавалері, мен оға әрдіған ағы үшуталым Мария Прокопьевна Веревкин олбыта. Оны бұ бұйыл Республика түйелі ағы үшутала үлі ұлығын оратын үшуатта ұлықтауға Алексеева Наталия Дмитриевнаға берер болдылар. Бұ екранға тағызды, бұ кені қартыс қата. Олы сүшуге? Антон оларға Чирая ватынан осколыны бұйыл бітірәке Ангелина Дедюкунаға бір емін берділер. Ол олыс саяғас майгылақ үрігіт, үнкүйіт, үйрегін медалиінен бітірерге жолуға сүлдері қоған атылар. Бұ экраңы бікенені көрі біт Ангелинаны? Мен мақтаны әмететінден бұ осколы дөвлет екірігер Ионова Марина Константиновнаға кені бұ үнкөрігіскай Құрығығы салайаны кетер, онан қастығаны оға мен білемейебін ұлылар. Айым нелақты күлелейден ехін мақтаны еметі. Ангелина үйерінен Ангелия, Корея, Қытай тұлынан тұлбасы боларғы бағарар, онан әме бұйыл үйерейім ұлыған. Бұл екі мақтаны бұд, Николай Александрович, білген көк әкраңы бұл көрен асты бұд, бұл лауреаттары. Жәкіргіттар, сұрналыз
Ағастақ бейділәк бет Николай Александрович Курулов үйті күрдік бәйтен атынан анал бремі ұлықтан ұтын бұ әқайдағылын ағатай, хұрналыс жын. Оттан үшігей бөға болға де білден тұрар. Николай Александрович өпсайынан дағыны үйтігіддік үтчаты, үйіндерер, хайындарар сыллақ, оныттан үлелен аспыт жоны үйететерге аналлағы тіннек қамсанылары оңырар ден. Әті әкпін бағарабын, тоға дейті қатты кененек біхеге ұбай тұттар кейбет. Бәйтін түрәбіт дойдудығыр пейрбек күйледіне әлегер, әме осқоланы бүтір әтчілер оғылырға әме етігіддек бір емені әме тұттарар. Бір дойдулақ Алло, дараба. Дараба. Бу элен Елиттин Степанова Полина Петровна Ребин. Мен болла бу бичиктерге маннык бакуругу берекмин барыбын. Ол инне этебин бу билигин колаброй оглор сахалы хаңар баполлулар, сыя саңараллар дейбит. Бу түйсерин оглорок да колаброй бейс. Учебниктар бу бары тати бичетнен уяха бичеттер тахараллар. Он нати бичетке боллагана колаброй мен о кинигене ааган кингеттен үйренер дийбин колабора диалектин дентурлардаалар өсөбүлүн болот хайдак сыйатырлар кирелер этики кинигелер битигер наха элбек сыйга боготу түгер оннан бу хроника бабыт букварыгар дифтоннар бут аны бу алфавит тең кибеттер бул урут-уруккуттан бу дифтон кан кан алфавитке кибетте кини болланы дорхон ген дорхон болор буллайды аны тоо кинник бу билин кимере чоколобор мен билин кинине тахарар боллакпын мен тугар экиллердик мен ми оннук бербиеттете да туга да хуогоннук эмне ардан кеби хеллерди чоколобор эйгин өйдөтү бит багыба өйдөтү бит эйгин багалыста Оттой тінне әтекпін бағарабын, қолабыра бұ сақатылын үйеретер учебиниктарға оттоны әлбәк кәпсети сана бар. Оны оттон өпсайынан учебиниктары оңыру олыс ұстық, оны кылгас кемнәк үле болбатақ. Ұғын кейін үлені әрейер, жаныңырдағы үлені. Бұ манны бігі учебиниктар бұд аптардары бұқа барыта бігіні бәйбетін өреппіт үшуталлар бұп болын тұралар. Оттон білген барыта конкурсынан бұғарылар, аптардар кемнәк болалары. Оны министерстве бұ кенілер үлелерін учебно-методический советтен бар. Ол бігергетер, ол кәнеттен бейді бұ бігі оңыран тахарачылар болып. Оның қолыбыра ұрукапіхі учебник исқоға Қолыбыра ол Кроникова учебнигін исқоғанын ұлақан ол министерстве үйерәген методическе хәбиете бігергетен бұ чақшы маннық анығы сайдар развивайшы обучене дейін өттін білер болық тақыт ол оны үйерете ол оны сөптіақ дейін кенелер бұ маннық тахарыққа дейінлер бердіқтері де ол оның тағыстағы де оның етінне қолыбыра бігі автордар бұ кем кенегеті тақсықтағын тақсықтағын үшемдік болықтағын бігі бар батпыт Бұтығынан бігі салғы қылғыз рекламаға тұқты бұл кәнеттен кепсеқ бет, Аяра Национальный күхан бігі студия бұты әдета тұқты бұл кәнеттен бігіні күтті біргі боларын. Сарсыңы бәчәт күнен бігі сұру ерейделіғ бір етерге дерім, үйләғі сәргер, үйләғі кәпсер, үйететер, Өйткеннәк сұрналыз кіргіттарым, етеннәм айыр күттағы жоны үңгіран оларабын. Үлін күрдіққа Марина Гарулевна ән кергенген Даниил Макеевтын иккен айыр жоны, иккен сұрналыз тіргіт. Қайдағы деде ғатыгар түхе көпсет ағатты, ете темеға де сұрую, біте үйлеті қайдағы біте бейлі дәлі ағы жоны. Оттан бігі білі үйерінің Сеттіген хайджабытте бік күрдік болады. Өйбіт санабыт бір, сақатыла, төребіт тұл, литература тұғынан кепсеті. Оның болғанына бір өттіктен бір біт, бір өйді ақпыт ханалақпыт ұттын бұ батча ғыл болан олар бұтығар үшігей
эбиттен ханыбын. Аха, уанна колобра он дойбыт оғыбытығыр берілен оғыбыт өме кенеге тахарытынан жарықтанар. Онын тұн ағыр кене бәйте біле аяр тұтар сұруер ке хе тұн бәйте тұспа ары әйгеға әмие баран қалыын сөп боллаға де. Аха, кене мен болланы кене хұрыбытын оңырабын дебік күрдік. Бұ кенеге оңыран тахарыбын хөп, отта кене исқоғанын оңырар колобра дебік күрдік. Кенеге тақсыбыта, білден тұрар ол, кенеге тақсыта, бұ хұрияр кеге, отын хұриятшы атының ұларығар, отын кенеге сәден кенеге оғыта боллаға де. Онын бечік кенеге кәта әппекадылы ұрыттағаны кенене біле хұриятшы боларығар үйінер біт тәрілті боллаға де. Оны отын білеген кене чолбон хұрналға үлелер, әме әйте хақа әрігер дағаны республика бүттіңігер үлелебіте, ұлуғығар, мүріс ағарғаты қағық үлелебіте, онын бәші әдейгетегер үйерағын бүтерегеттен ағаяқ сұлышу таллан баран те хұрналыз бұғытынан үлелен кәлілі. Кечуге. Онын жа Данил Макеевы, біхеге ғанатабыд, бұ біхеге Марина Габрилина вот ологан аргыхан чолбон сурнал клавнер редакторын сол биятчы оноттон суруячы бүгитне бихе Данилы билине бит оны бихе радио бит күмес фонда тегер кени кепсеннере эмие сурулан кыл күмес фонда кирин таллар жоттон кенеге битигер кыхабытыгыр төннөрү бит боллакка ылан көрдөккө Акулина Ивановна бу сакашыттыры кытта үле самай уустук оноттон уйулга үрэктэх кехите үлэлиен себеп иткен мен саналахпын. Кайс бидди сакашыт кини бага ханаты не хекуч боттугу. Үрүү кини яха утары барагыт. Этергедле биге кукулу бара эмия яр жон боллах. Ки ол кынан баран өссү бу кинеге ат туре киллер бикке, өссү бу картс кенеп бикке, өссү туре олор бикке деген санаабытын бардын олокка киллер жон боллах кыт. Усту күлө ол кынан баран наха макталлах. Бирде усту күлө дек кана да. Этергедле ти уйулга бирхтеа болок кана да. Кеке ки раз болар. Онутон хорох ки опыттах, кинге оңорутуга опыттах болар, хорох ки олох. Муна кана хеджер болар, наха чөйдик биле жонун тугунан ийин ийетен багалах дагын кыен кантан токтан хагалыгын бербе деген болар. Оның бартын көрін сүбілен амалан бар материалы таңарға, сағылырға көмілігін, қайдақ тұқтан ағылыққа сөбін, сүбілен, әбетір сірден берен, қандық хұруналыз ту, қандық тұл еріқті ағылы көмілігін берен сөбін, оның сетімден алтығын өлелерігер көмілігін, бігі хақашықтар бұтын күттілілі әбет. Төйін бе хақаш керері, қолу бұр аспыцылан көрдік қой. Ата аспыцылылын көрдеқаттан жүй үтөтімік тәқтік, үтөтіктімік тәтімік, үлебет қамнаспыт, тойтерген біле әтергеділі қамсы кеме, гер жон жетігер олырын болуду дейханы бұд, оныттан үбілейдәқ тұғылынан темәстен жонлар түріп біттерін, әхелерін, әбелерін үтетіге сүрдәқті қылсығын үлелетілер, қолуыра біге бұл аспыцыл ұстата народ кенегеді ден сирені олықтатуд, олыта народ біттін күттіған көмілен қомурыны қорын тахарыта ден, оны бұйылдаған халғыр бағалақ бұд, үйіз том жон көрді үйтінен қолуыр үйетіпекке халбыт жон әлбәқ үйгіз әриелдер түрпенлен келе тұралар, оның бағалысты отыттүйе тұтут тұғын ағастен телефонгер едіқытны, бігеге үрді үшінді бұғатын бұғаран, ұйтылыр күтір әппеттен берекпет, оның түхі бағарар бігеге әриен келін кәпсетеге ағаспыт. Қолуыр еті ұлыстарынан, електерінен, еті анал үтінік рубрика аттақ, әбітір сақа әрін чулу жоны жан аттақ кенегелері тағарғыд. Еті мен сақа асылу еті болады? Аха, сақа... Ұлыстар бәлір ақа сықтырын өп болады? Сөп баға болады. Оны ұлыстарынан болады, әлектерінен әмес ерелі ақпет, сақа әрін әлектері дейін қолу бұра. Ол оны қаз бейдін әлек бәйтін историятын, оны жоғын-жоғын, тұрул әттерін, үйететтер кенеге серияға қолу бұр тарықтырын сөп. Итінде мен білі білетемеде бұл кенеге ұғытығар өсі бір хамай ұлақан исқоғану бұл кенеге әредәктері. Қолы бұр арадия кенегетін тағарыға Наталия Игнатьева. Онына хамай бір күсті бұтчымнақ ұлақан үліне үйдеді бұд кейбет. Олы сайымнелақ, мен мақтаны әметі әтіктабылақ бұм Екатерина Садовниковаға дизайнер. Қатыр үлі әбеті ұратты бұғылақ те дизайнер бұғытын әйеқа. Это балачы үлеләді. А имені лақпа айты күлелі хиджар. Это дизайнердар бұд үтінне қастар дағаны, оны кені барыларын салай ачылара. Оны тұн бұ кенеге біт із баранын, бұ тұттан хағалан ихінеғы тұқ бар, бұ бігеге тергәді бұ күяр бұд сетімен бұ мұн қалап, аң дойдың істе біттен бұ.
Чумигархтан бу урвин кигарттан хагалан. Булар гиби хиги бу пилион келер битин битин ютин киллерен. Манна сиби хиги бу Николай Жолобцов бу уялахтарларин киллер дивит. Оноттон битигер бу саналы арадиабыт анги уягаден бу Неустроев Борис Мандар. Уст биги санатын колбар киллер дивит. Ану туран бу каз биди этерге дере бу страница та кайда булуктагын, кини кайда шрифта булуктагы тие бүтүнүтүн бу дизайнер чокуйдан тобулан урутугар мен өссө төгүлөтү аяр бөлөк камактанабын онун биге бу кинеге битин таарсыбыт биге главный режиссер бут Ольга Николаевна Степановага она Айдын Слепцовка Николай Слепцовка билен турар биге радио директору Николай Гавриевич Бестиновка улухан макталлахбыт эги бичик уруккутай билингиде аяр кут кинига кагатыгар бүтүн үтүгэр. Август Васильевич үлитегер мен токтохпун барабын. Кине бу бэдэ тетимнер бэдэ улус кумуллулах айрылет болан батчаңы жери эги итергедли кыйыгытын өктү бакка келдигит. Аннук. Аспыцылами улус шөйдүтүмктен боттум. Мен көрүлүн. Ага. Отов сенен биле арасыр дүнен дигинен кинига кагатыга киринге ырынагар наха оксулах сыл болла. Магаһындар бит оттон биле туах сас сабыллан калдылар Россияден бие кадаганы онун боллагына бил атыбыт токтан каллага ди онотон биле атын кайысканы көрдөн блогсон колобро онлайн атыллары териен бу аны Бланнах поллах пити быйылгы бу сүрбе хылга тахарар бламмытын уларытта телеритте оқсон саңаттан саңа сонун кайыскалары толкуй дур бутугар биллен турар биге халаячы бит Август Васильевич кине халалттатынан кине биеха идея уган ванна бука барбы биге креативная команда диен болабыт колобра бары кас бидди үлэхэ дитинне олара калбакка аха бир санаанан биттен бир санынтон сонун идеялары этителен аха бу Колобра биһигилигин биһиги бу сылбытын этенге түмүктәте биттен санаан олоро бут сүйт бахылы. Оннук жешүгэ салбы кеп сиях бит биһиха истәчи бит колбар дараба. Үтө күнүнен эгин истәбит. Дараба. Үтө күнүнен. Альбина. Истәбит. Акулина Кулисова гене өйдүү күндү. Акулина Кулисова дараба. Истүрөк бититтен. Дараба. Тиях сонундар гаражагы лидер битигер Акулина Кулисова орто халаматтан бия хариерите. Кинеге ага мия корреспондентлерге барган Акулина Эрибикер мактал. Альбина, мен бир иделяхтар бин радиона үлетин тариясилари ким бар жонну. Олу чүчүгэ, үлели хиджаллар. Агаддали бин, бачас. Эйгени ми бечет күнүнен. Бечет күнүнен агаддали бин. Ага, барылар атам мене. Сонунлар гофта халаматтан Акулина Кулисова ген 14 сол устатыгар айдар бүтүү бин. Оннук. Бен билега мен манна жокустейге бар. Бигекати журналисттер, битерен журналисттер дегенге кирибек кинди. Татьяна Лева бар колу буронна билигин салаяр. Бүтүк кинеге сени Атыстан тарий бийтим, онна бонтэ хылатыты атылавыты. Яннук, бекке биле бит. Онна бийге сахалар салгы, саха болар бутар улаққан эппетте олега тигасы тихине бағарабын, мақтал. Мақтал, улаққан. Эньеха эмия ситихини бу сыл үчуге ере өрүттөрү көрдөрдүн. Мақтана бы Акулина. Өссесте бит дараба. Алло. Дараба. Истебит багалыста хаңарын. Бу чечем ара диеда. Келлин ага сефирге истебит. Бир тоо улганда жүгөрөн көтөн бу көрөлөрө бут бу чечем ара диедин куру кетебит. Мен бу Марина Носкола күлөк көрөт битим. Токтун ашты бу сахатлын багалан. Кенекер гана бу чолпонун алга кыттылан талхан хаңарын. Димитри Сергеевичте. Олим билдим эко ласкыттан. Ярде. Эго одеме бу үлөлөн. Сахат ола кести кыл хурда сайда улхан багай үлөн хамна өтө жерде сахан ортол хама мактанла. Оны бу аяк көтөн аттан мы көтөн тоны беш ак күн улханны бар көтөн ага журнал дистра ага жүлө хеттерин кагыр жүлө хеттерин. Мактал. Улхан мактал бөтөн баас бөт икки тага чүрд баг көйсө тоны беш сылга деп тирек үлөт кеседи суларга ден кинеген уран таап тур далхан бийер дебет. Анны каха. Василий Николаевич Петровна нкатта бу колпо материалынча Çökötən ütən baran bu donçu şey batır sağlanan qatısı çöydü ki də komanda tanılan toxtun ha çöydü oluq
Кейе карақсы көрекені таққы бұты ұлған мақтал әнеқа. Аха, мақтал бұғы ба, бәғарым е? Үшіге. Құрода бейқа бүліге үйдіғы жаңа школа күталла бұта. Онына бұл сақал па бұтын оғылу қолу, үйіне 13 күнге сақат ұла күнеден үдді ұлғанның әтілілері ұлған бұл бейқа кең тұттылақ. Сөпке тәған бағы ба бігей яқы мақтана бұд, бұ күрдік жа Марина еген бірді дүлақтан көрділер, саната бұд өсеті Николай Александрович Крулов білеметін бігегі сөбігді көрдірін ұлықайнары экранға бірі дәләк біт, фурналыстық ғана атығар түрдің сетті ғылыл әбіт. Николай Крулов бұ күрдік анал біреме ұлықта атам, 15 сылын бүлі чиркордарыгар кене аныр, улус кенегар бәті тіне улуске өрсөлілі әбітем. Бұл етем Алина Дианасколай өрне әтчетем, онна өссі. Білігін бұ Наталия Дмитриевна дейтеге, ме бігі көрдерін аспып пыт, бұ күрдік анал, бұ күрдік планшетка, плакетка оңыран кене тенек тұттыр. Өссі бір сонын мұтын, өссі бірді жерді бет, өрілі сонын мұтын. Макаров Анасевич Байышов атынан кене оғылырым ұлықта бұд анал біремелерін, бігіге радио бұд старшы редактора Юрий Николаевич Сергеевка ананна. Әгі бағаған ағат бүшет күнен кірдіктер. Акулина бағалысты. Ото бұл кәлін әр сұлыта бәдетен әрті бүшет күнен көлдегелер бін, оны бір үділіктер бін ғабда дейіп бін көмілден. Оны барытта бір үлігі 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 бар болырын төгірлілейбет, бігі болығанаттан ағачылыбыт бар болуынар дейінді. Арас неманы тұттан бұт әне үлілейбет, қамсы бұт, оны бұғы бұт әне сүрдәқті сетегілік болын дейін бағырам. Әгі үлігі өсті бір үшуге еттірек бол бұт, кегі үлілейі жараттан бігіге кен тұттар кейбіт, айар үлігет. Валерий Николаевич Луковцар, оны күтті хебәстен бағы Валерий Николаевич Луковца білен тұрар сақа жануғары білер кеге, кене апшестеннай үлетінен бұйыл әме юбилея болбыта. Аха, оны ғарды лейбет, оныттан айыр күға күрік бар болды. Екерім.